Sape 27, 1948 kang Tuensang town thricheba lirode, Khrista yudsi khechorüti yucho apüm lanü yurüta lithro khüdu thrichi licho, ko atsaba lithro de tsü Union lithro pü tsicho. Chenge atsaba lithro de tsü DDBL pü tsire. Ko Tuensang town pohki yuchoti apüm hiba lithro la khiu atsa khüdu thsa lirocho. Atsata liroba bekhyah khüdula, yuchoti adrongnü, palu yucho lithro thriche tsinung nengdang, Union lithro te tsingdhingnung dikehcho. Ko, chingyong 12, 1971 nyümong tinü dikeh, Union lithronü amülaba jünung dikehcho tsü, yuchotinü, palu yucho lithro thriche tsinung dikehcho. Acho tsü, 1973 kang tinü dikeh, ihsa sü palu yucho lithro khüdu kangcheh tsinung adrongcheh kyo nguchinung dikehcho. Ta, atsaba kang tsü Union lithro la Silver Jubilee licho, ko lithro la tsü ihsa yucho nyitsarüti alang papa la dikehrüti adrong ziyacho khyanglanü Jubilee thambüdu zanung thsa kangcho. Atsüeko lithro kangcheh tsinung nü thingkehla, Mütse khyah 23, 1974 nyümong tinü dikeh, Union lithro la nyüthong ashibülung thambü mübünyü anyüzehlang, ku khüdula ihsa yucho nyitsarüti pathsa shibülungnung adrongcheh khyücho. Ta ashibülung chah mütüm mülichonü, torü tsübungse ko threla nyünü, arüh kula kuchongsa khüdu jücho, ko atsaba ashibülung hakümnung nengdang, torü tsadongse khyang nyümkeh jüba, ihsa yucho lithro pathsa kangcheh mütse diza abinü nüchi rocho. Hütsüroh-i Silver Jubilee thambüdu ihsa yuchonü amülaba chingcho kyo, Sadi Samsam 27, 1974 mübü nyümong, Union lithro la azasho thapcheh kyo, Chola 2, 1974 nyümong, torü Reverend S. Litsa khyang acting pastor nguchi nyümkeh jünü, Sangtam Baptist Lithro Tuensang town-i müsuchi rocho. Chenge Tsingrangba rü adroko langnüba pohki kang thanyang bisade Tsingrangba neng ala sere.